Hello. Samada. Oh, tamsa. Sadi. Baba no ta khe tonglai sa. Oh. Hwnkhe nirok bo nogo no. Oh. Obo se rang nangwi call khaima se ang baba. Eko nopha sori hamya. O swkang doctor o thangmani. Obo ko X-ray rok khlaina nangkho, tamjani sonography de hin, geography de hin, ang sana bo rwngya. Aborok tam tam rok khaina nangkho. Abo rang nangwi tongkha ta kisa. Rang 10,000 swk ma khe bo chamani ta. Do ama rohoran ta wana de, rang ri puisa bagwi. Ta kon salai nai di, nirok no sai nai di ta. Nirok bo tamjani hino. O norok bo. Bara tongwi, bara tongwi baimani. Nwmano tang phai tong, tang khaisa bo swng holiya gwja, sak bai bo tongya gwja, maya bo nangani siliya gwja. Nwmano pha tang khai tong, kunu khoj khobor bo nalailiya gwja. Haikhe noi ko maya kakba khe tai tang kha norok bo nwmano phano. Aw, ako do sai nai di nihirokno. Do ako i. Konika. Aswk kok. Sabo, sabo rang sanha, sabo? Ha? Bwskango se samung kwbangma, bwswk rang omnani sai tong, bwswk? Ha? Bwskango se ang samung rang tongo rang. Rang sa kenna hama se 90,000 tongo, bo takani rang honani bwswk? Sabo rang sanha? Ha? Shopping rok khaima se rang pai thama kya? Ha? Bwskango bo bwsani school fees rok nang ano? Ha? Aborok chinta kha khai? Ayang babu se sori hamya hwnwi ama phone khai haro. Rang san haro 10,000. Tab se keng keng non je sanmani ang ri tong mule. Ha? Ako, chwng bono bo rang sakai bono bo hono, bono bo horo. Chwng khe bahai khe rang rok no khatiwi se khe chini songsar rok naithok khe chwng choli thang manai ba. Ha? O, ang bo chini kaham ni bagwi no ma uansugo ta. Ha? O, bo bahai, bo bahai hinwi rang sankha hwnkhe, hokha hwnkhe, chwng bahai khe le chini nukhung no chwng kaham khe naithok khe twlang mani ba? Ha? Oro bo sano khoros, oro bo sano khoros. Ha? Ako kebo ya le, chini babu se le. Nangya, rohorna nangya rang rung. Nwng tini rang simi hor nai de, mwsang mano. Nwng bai ang se kaklaina nangnai. Uff, aswk bihik bujiya bahai tongna kha. Oh. Ama se call khaibile. Ama, kaham da tong? Oh, hingke? Oh, ama norok bo jaga tabuk? Aro tong na ang na phaiya na. Khwna kha. Ama sori hamya chini nogo phai naijagwi thana kho quarantine. Oro no hamwi akui ragwi thang to. Tosri do ang ama nai hai gena. Tei tongla, sama nai samno. Ha? Samno nai ni. Boroni ama. Ama phai tong pho chini nogo. Phai naijak nani. Boroni naha nani sai tong, ang nangya. Ang se sori tei tongo. Songo susa nangla da bono ang. Ang songo susa maya naha nangya. Ari de ta haji hinai. Haji tong kha. Tamna nana kok timo siyasa. Hai tong hinai sai tong tabuk khai. Khai sai de, mana khai de. O, bora haga ang agai. Bongno sara nangla. Ha? Sara nangla, khara nangla. Mui kaham phaji phusu sara nangano. Ha, okra khoro nangla. Ang si soi jusaya, doctor najina rang guring tongo, ana nang de. Lahari maya. Sal hakhe ang kakai, ha? Ha? Rang swbaina mama, nijini mama, ha? Doctor buko, bo sajina najago pho, ha? Nijini mama, omo bo, khoros bo niji mama, ha? Thanai masa se, 10,000 ri homani, ha? Nijini mama, nijini mama, tai bisa hosni na a, ha? Naikhe bole ang bo, tai bisa kaham hamjakya? Niji bo khoksa khoknwi, ang bo yak buksa hwnwi, ang khe tonna muchungya tei bo yak buksa kisa bisa khaidal nangya tei ba, bo bo sano, hai rai, tau ta bwsa bo sano, mwtwi, hwnkhe ang bono bo honani, bono bo honani, ang khe biyasa hor kulmanani? Baron dam bo rwnani, bwsa bo porinani, ha? Hati haba bo chanani, bwswk khoros khaimani se ang khai, ha? Nwng no hisa khai, Wansukla, nini o chakiri kaisa khaimai bai, bini aswk puluru manani, ha? Ang se hisab khai choli ra aswk phano. Buko choli ri tono o, ha? Tai busa ang khe hisa khasinane. Seba khe bo rang keng keng khe ano hwno. Yano bo nang takhuk bukhuk mano bisi ma horo ang. Oi, ko ma hakya. Khaisa ang nini ma hakya khe naidi ta tamsa khaimaya ang. Jai jai khaimaya ano ta sadi. Norok buma phaikhe nang buma no jai no khaibaidi. Saimaya ang. Phaiya tong, phaiya tong, nini ma so maya sugoi maya ani bangsa pare yang tongo. Hai, ama se bangsa. Oh. Ang haplangliya ma tong. Ang nini kokno khnaui kanswi tamo jani bwkhao ani bwkha nangma hai wngkha. Hano jwng jwng ya. Ang nwng hwnwi saimaya. Ang ani bwkha se swngna tongo ama. Tamni amtwi rok wng tong. Ano maaf khaisidi ama. Khajinogo. Nwkara jwkno khai amtwi khaio. Nwkara jwkhe no maya da? Nwkara jwkno khai amtwi da sana khlai. Ama, ani chalaiya, ano maaf khaisidi khajinogo ama. Ang hano se muchungliya, nini o kokno khwnaui. Nwng hai bwsano, ang bwsa phano hwnna muchungliya. Norok amtwi bo jaga ma bai amtwi kokrok. Amtwi tongmungrok bo jagani swrwng. Ang ana sase tongo hwnwi asaui phaio aro sori hamyarok naijak thangnani hwnwi. Nwng aro phaiwi ang amtwi se kok khwna phaio. Nogo phirok. Ami tang de ama. Maaf khaisidi ana. Tamo ha amtwi ang khaimaya. Wngwi silasa. Ang dukhu nangsukha ni kokno khwna. Ami tang de ama. Hana rwma rwliya. Nwng hai bahamjwk. Amtwi duniya o khwnamani tabla anang se se amtwi wngsigo. Buini tongmung swrwngwi tamo oko lamanani norok, ha? Amtwi tongmung da swrwngdi hinwi ang nono rwi hor buini nokhungo. Amtwi khe phwrwng hor nono. Ako ama ang tei amtwi ako wngya haja ako ama. Hamna se muchungliya ta khoroksani tongmungno nugwino duniyani borok swrwng baio. Ma, ang saimaya, ang tei wngya ani sakana bole, ang tei bo hai wngya. Dukhu nangsukha ang o kokrokno khwnaui. Ang tei wngliya, ano maaf khaisidi. Ang saisimaya ang aka. Tabuk nwng saka, ang saima khnale ama, ang tei wngliya, phadi. Ang tei olo rogo phano phaina glakha. Nono bwsa sajak masa tongo hwnwi asaui ang phaimani oro o. Phaiya, ang tei kebo phano sariya, ang jotono kaham khe tongnani ama. Ang photo hasa hamlaiya, ang tangsinani. Hamlaiya, thangkha.